Казахстан угрожает нам бомбардировкой. Emergencia nacional, esto no es un simulacro, esto no es un simulacro. Fuerzas Armadas Marítimas y Fuerzas Aéreas Argentinas advierten ataque nuclear. Fuerzas Armadas Marítimas y Fuerzas Aéreas advierten ataque nuclear. Manténgase en un lugar seguro, repito, manténgase en un lugar seguro. La programación no volverá a darse hasta nuevo aviso.